Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini akan menguji nyali saya di rumah kosong yang tidak dihuni selama mengerikan. Ya. Gue bahasa Jawa bahasa Indonesia campur-campur ya. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini akan menguji nyali saya di rumah kosong yang tidak dihuni selama 10 tahun, dan saya sendiri begitu terkesan dengan rumah kosong ini. Kata orang sekitar di sini ada apa ya? Kata masyarakat di sini ada makhluk halus yang sering mengganggu di rumah kosong. Dan perkenalkan, nama saya Ahmad Hafid, asal dari Purwodadi, Ngrotong, Grobogan, Gubuk. Dan saya mau keliling dulu. Di sini orang apa gue sih, dan di sini gelap dan terang sekali. Di sini ada motor, dan di sini ada motor yang tidak dipakai selama 10 tahun, sudah berkarat, sudah mati, dan ini sangat seram sekali ya. Sudah berapa tahun lalu ini tidak dipakai, berkarat. Seram sekali lu, kayak ada yang menghuni, ada yang pakai. Ayo ke sini. Dan ini bekas bakaran, kok masih ada ya. Sangat seram. Masa makhluk halus iso bakaran. Stop saja. Iya kan toh kono sih kan keliling. Kowe kok kan mandek gesek langsung nang. Dan saya mau ke sana. Di sana ada aura negatif yang sangat seram. Wow, sangat berantakan dan menyeramkan sekali. Di sini ada aura negatif yang sangat besar dan sangat menakutkan. Jangan ke sini.
sini ada tangki motor yang tadi tidak dipakai. Dan di sini ada apa ini, berantakan sekali. Nak ke flash. Saya akan menggunakan flash saya. Dan saya akan menggunakan flash HP saya yang jadul. Dan di sini berantakan sekali dan menakutkan pokoknya. Wow, seram. Wow, aura negatif di atas sangat mengerikan sekali. Bismillah. Lampu ini satu tok. Sekarang lagi. Dan cakaknya masih kokoh. Ayo kita kembali ke tempat yang tadi, tempat yang awal. Ini coba. Maaf tadi mengambil lilin yang ketinggalan di ruangan yang di sana. Saya di sini akan mengakhiri ekspedisi di rumah kosong yang sangat tidak saya inginkan. Oke. Saya takut. Sekian di pos. Saya nyalakan ya. Nyalakan. Saya nyalakan lampu. Tak lampu. Pertama nih.